Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ini kita mau lanjutin perbaiki kulkas sub satu pintu, tidak mau dingin. Ini hasil tukar tambah dengan nasional tadi ya, 2 tukar tambah jadi 1. Kita coba hidupkan aja dulu mesinnya. Hidup nggak? Katanya sih hidup tapi nggak mau dingin. Ini kompresor sudah hidup. Ini kalau nggak bocor body, bocor epap. Tapi kita cek epapnya aja dulu sambil nunggu. Nah ini ada kuning-kuning. Ini mungkin ada uli nih. Ini uli nih. Ada kebocoran nih. Ya, entah epapnya kah yang bocor. Kayaknya bocor nih. Jadi mau kita coba isi LPG aja dulu.
mau coba pakai LPG aja dulu, nyari kebocorannya. Sini 60 70. Kita tutup aja dulu. Kita mau nyari air sabun. Nah, di sini bocornya. Tapi ini kecil sama di atas, mungkin nggak perlu dikuras. Mungkin kita tambah oli, ganti filter. Ini mau carikan lem hijau aja ini. Bocornya kecil, biasa bisa di lem hijau. Tapi aku lapis lem besi aja. Sini tadi yang bocor ya, mau kita panaskan dulu. Tapi gas di belakang sudah dibuka sama filter yang sudah dipotong. Sebetulnya sih bagus dibuka sih ini, biar enggak, tapi itu buat ngeratnya. Pakai lem hijau aja tuh. Nah, lubangnya kecil aja. Lapis lem besi. Aku bergegas mengambil tisu, membersihkan bibir dan di sekitar mulut yang masih penuh dengan nasi. Apa ibu sudah menemui anak Aku ibu tinggal selama dulu 3 di tahun? belakang. Belum. Tuh setelah kita lem hijau tadi, sambil nunggu kering lem besi, kita isi metil aja dulu.
lem hijau tadi sudah kering, cuma lem besinya aja belum. Kita plasting aja dulu. Oke, ini kita coba mau plasing aja dulu. Siapa tahu ada air kan ke sumber. Habis di sini kalau merasa bersih, ntar aku pasang filter. Lalu di plasing lagi di sini. Kalau ada di sini keluar air, berarti kompresor kita kuras aja. Lakukan aja itu berulang-ulang kalau ada airnya. Nah, aku tahan dulu videonya, pasang filter, pasang metil, pasang filter, plasing lagi di sini. Ini sudah kita ganti filternya. Kita coba plasing di sini aja lagi. Ini lem di atas belum kering, masih lem hijau tadi aja. Aku kalau lem hijau itu kurang yakin. Mau ngecek ada airnya apa enggak. Lakukan aja itu berulang-ulang sampai keluar oli di dalam, sama kita mau cek apa ada air apa enggak. Nah, ini dia setelah kita vakum itu kita isi 18 PSI. Jadi kita mau cek lagi dulu di dalam kulkasnya, siapa tahu masih ada kebocoran yang lain.
Kalau yang nggak ada lagi ya tinggal kita coba aja dulu, kita pakai 2-3 hari kan kayak gimana keadaan freonnya, masih ada apa enggak. Ini aman aja sudah, jadi kita tunggu aja dulu. Ini kalau dari suara ini ulinya banyak masih di dalam, jadi sambil menunggu aja besok lah. Untuk videonya sekian aja dulu, terima kasih. Mohon maaf ya bila ada kekurangan karena kebanyakan terlalu dipotong.